Dros gyfnod y Pasg, fe fyddwn ni'n dathlu Calfaria a'r Bedd Gwag, y dioddefaint a'r aberth ddwyfol a drodd yn fuddugoliaeth ac yn llawenydd oesol. Mae'r wyl yn ein huno ni fel Cristnogion ar draws y byd i fod, ond yn Wcráin mae dwy wlad Gristnogol yng nghanol ryfel creulon gyda gymod a heddwch yn y llaid o dan draed y milwyr a'r tanciau. Mae'n arswydus bod Rwsia yn ystyried yr ymosodiad ar ei chymydog yn ryfel sanctaidd, yn ymdrech i ail-uno cenedl y Rws o meddiannu Kiev fel man geni Cristnogaeth y genedl honno dros 1000 o flynyddoedd yn ôl. Dyna pam rydw i wedi anfon Neges fel Llywydd Undeb yr annibynwyr Cymraeg at y Sanctaidd Kirill, Patriarch Moscow a holl Rwsia yn apelio am gymod. Fe ddwedes i mod i'n ymwybodol o deryn garwch yr eglwys unrhyngred yn Rwsia i lywodraeth y wlad, a phwysigrwydd Kiev yn ei hanes nhw. Mae'r llythyr yn mynd ymlaen. Yn enw Iesu Grist, Tywysog Tangnefedd, i ni'n apelio arnoch i ddwys ystyried o feredd y dinistyr a'r lladdfa ofnadw o filwyr a phobl ddiniwed sy'n achosi'r fath dioddefaint a galar yn y ddwy wlad. I ni hefyd yn pryderu y gallai'r gwrthdaro yn Wcráin droi'n rhyfel ehangach rhwng Rwsia a gwledydd y gorllewin. Byddai'r fath ryfel rhwng gwledydd cred y tu hwnt i bod tristwch, yn ogystal â bod yn fygythiad posib i bawb ar y blaned hon. Fel eich cyd-Gristnogion yng Nghymru, i ni'n apelio'n dair arnoch chi i ddefnyddio'ch dylanwad aruthrol i ysgogi cadoediad yn yr ymladd rhwng Rwsia ac Wcráin, cadoediad allai roi cyfle i agor trafodaethau heddwch. Yr eiddoch yng Nghrist, yr hwnaeth i'r groes a'r garfaria drosoch chi a fi a phawb arall. Gai ddymuno pas capus i bawb ohonoch chi sy'n gwylio, gweitha'r wasgfa costau byw presennol o ystyried y sefyllfa yn Wcráin a rhai o wledydd eraill y byd y Pasg hwn, diolchwn ein bod ni'n byw mewn gwlad heddychol a gweddiwn y daw heddwch iddyn nhw hefyd. Pob bendith i chi gyd.